C1, 1C. Cek, cek. C1C. Cek, cek, satu, cek. Tes, tes, satu, dua, tes, tes. Tes, satu, dua, tes. Ya, bani nasiam inang, boi sionom-onom ma sabangku, onom, onom, onom halak. Ya, ase siap kita, sionom-onom. Shalom. Selamat hari Minggu, pakon selamat markebaktian ma hubanta haganupan. Tarpuji ma Tuhan Naibata, na totap manramoti pardalanan ni haganupan hagoluhanta das hubani sadari on. Imasuki hita ma Minggu 17 dob Trinitatis, ibagas topik mingguan, haporsayaon na paluahkon. Model ibadahta, ai ma model C. Ibaen do sadari on galangan khusus GKPS untuk BKM pakon Panti Karya Remaja. Bani ibadah sadari on, ibahen homa do acara khusus seksi inang GKPS Seresort Cililitan. Tema GKPS tahun 2022, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema, mangarahkon kuria marsitukolan, pakon marsipatoguhan, ampa marsipardiatean, mandompakkon paruntolon ni goluh. Pungkah hita ma kebaktianta, ibereng hanami panorang saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 303, bait 1 pakon 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Napuji ma Naibata Bapa ni Tuhan Jesus Kristus, na dob mamasu-masuhon banta bagei ni pasu-pasu partonduyon hun nagori atas ibagas Kristus. Ai ipilih do hita ibagas Ia, sanggah lape itombing dunia on, ase pansing hita, anjaha lang panurakkon i lobeiNi, ibagas holong ni uhur. Itotapkon hinan do hita Bani, gabe anak ni ain-Ni marhitei Jesus Kristus, mangihutkon rosuh ni uhur-Ni. Gabe puji-pujian bani idop ni uhur-Ni ma na marmulia in, na niidopkon-Ni banta ibagas na hinaholongan-Ni in. Ibagas Ia do dapot hita haluahon marhitei daroh-Ni, ai ma hasasapan ni parlanggaron domu hubani habayakon ni idop ni uhur-Ni. Na unjah binerehon-Ni banta ibagas hapentaran ampa hagoluhan. Ipabotohkon do banta rusia ni sura-sura ni uhur-Ni, domu hubani haputusan ni uhur-Ni, na dob tinotapkon-Ni hinan ibagas diri-Ni. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, Tuhan, na dob manlayak-layakkon bagei ni pasu-pasu partonduyon na hun surga, gabe itanda hanami rusia ni sora-sora na dob tinompahkonMu ibagas dirinami. In do na ihatarima kasihkon hanami marhitei parsombahannami on. Halani ai ondos ma Bamu ma haganup hanami on, pasada Ham ma hanami ibagas pamujion na sintong hu Bamu. Halani domma tongon ihopkop Ham hanami marhitei AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Ungkab Ham ma uhur pakon pingkirannami, ase lambin idah hanami haganupan hinadear ni habayakon ni idop ni uhurMu, na gabe hagoluhan bannami. Jalo Ham ma tonggo pakon pamujiannami on, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marmalas uhur, mamuji Tuhan simada kuasa na gok halongangan. Puji hita goranNi marhitei doding Haleluya nomor 408, bait 1 pakon 2. Bani bait paduahon, jongjong ma kuria. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na mansing janah pargogoh na so tarimbang. Ibagas unduk ampa toruh ni uhur, roh do hanami mansopotkon dousanami na banggal in. Gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, maruhur sangsi janah taruyun bani na masa i tanoh on. Hotop do soya pangkopkoponMu in ibahen hanami. Lang humbani gok ni uhurnami mangkaholongi Ham, hapansingon pakon hasintonganMu pe, gati do ipabutak hanami ibagas dirinami. Ai ma halani hagalekon pakon hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. Bani haganupan dousanami in, marpangulaki ma Ham bennami, ibagas Jesus Kristus sihophop hanami. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur ampa parholong atei hubani haganup jolma. Ihasiholi uhur-Mu do ase manggoluh hanami bagas holong, damei ampa halayakan-Mu. Tapi gati do hanami lang mangasup mandalankon in dompak hasomannami. Hasadaon i tongah-tongahnami pe, lape songon na hinaroskon-Mu. Buei do halak na hiranan bani buah-buah ni haporsayaonnami. Hajongjongannami selaku garam pakon panondang, in pe gati lang ihagoluhkon hanami bani haganupan hahurangan pakon hadosanami in. Marpanganju ma Ham bennami. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata Bapanami, simada kuasa ampa na gok hasintongan. Domma ipilih janah ipapansing Ham hanami marhitei Anak-Mu Jesus Kristus. Tapi gati do lang ihajongjongkon hanami pandiloon ampa pansuruh-Mu in. Pingkiran ampa horjanami ari-ari pe, gati do lang songon na hinaroskon ni uhur-Mu. Age pasu-pasu na binean-Mu in pe, gati do ibaen hanami gabe dalan laho manundalhon Ham. Ronsi tanggung jawabnami laho maramotkon na tinompa-Mu marhitei na melestarion lingkungan hidup, ai pe gati do lolei hanami. Bani haganupan parlasoannami in, idop ma uhur-Mu, sasap Ham ma dosanami in. Riap ma hita mangindo. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ai seng dong ubahni, sabodar haganupan do sidea mardosa, anjaha seng dong sipujion i lobei ni Naibata. Gabe ipintori do sidea marhitei silayak-layakni, halani idop ni uhurni. Hinorhon ni panobusionni ibagas Jesus Kristus. Ia do pajongjong Naibata gabe hitei pardearan marhitei haporsayaon bani darohni ai. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Tuhan Naibata do simada hagoluhan, ipaborsih do hita humbani dosa marhiteihon darohni. Halani ai, puji hita ma Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 149, bait 1, 2 pakon 3. Itangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani 2 Raja-raja 5 ayat 1 das hubani 14. Sonon ma hata ni Tuhan. Parmalum ni si Naeman na gadaman ai. Ia si Naeman, pambobai ni bala ni raja ni halak Aram. Halak na sangap do ia i lobei ni tuanni, anjaha marmulia tumang. Ai tumpahkon Jahowa do hamonangan bani halak Aram marhiteionsi. Sada puanglima na tarmurmur do ia, tapi gadamon do ia. Sahali sanggah laho halak Aram manrampas, iboan sidea ma sahalak naboru na etek-etek hun tanoh Israel, gabe ibaen ma ia suruh-suruhan ni parinangon ni si Naeman. Nini naboru ai ma hubani parinangon ni tuanni ai: Ambit lambung ni nabi na i Samaria ai tuannami, sai na malum do baenonni gadam ai. Dob ai roh ma si Naeman patugahkon barita ai hubani tuanni, nini ma: Sonon do hata ni naboru na hun tanoh Israel ai. Jadi nini raja ai ma: Antong bingkat ma ham, hutongos pe sada surat hubani raja Israel. Dob ai bingkat ma ia, iboan ma 10 talenta pirak pakon 6000 sekel omas ampa 10 baju na maharga. Dob ai ipadas ma surat ai bani raja Israel. Sonon do hatani: Anggo das ma surat on bamu, botoh ham ma, na husuruh do marayak ham si Naeman juak-juakkon, ase pamalumonmu ia hun bani gadamni. Jadi dob ibasa raja Israel surat ai, irigati ma pakeianni anjaha nini ma: Ai Naibata ahu, na boi pamateihon atap pagoluhkon, ase ihatahon raja ai ahu pamalumhon halak on humbani gadamni? Halani ai, botoh anjaha tonggor nasiam ma, na mangindahi paringoran do ia humbangku. Tapi dob ibogei si Elisa, halak ni Naibata, na dob irigati raja ni Israel pakeianni, isuruh ma suruhanni hubani raja ai mangkatahon: Mase irigati ham pakeianmu? Mauha roh ma namin ia hubangku, ase botoh, adong do sada nabi i Israel. Jadi roh ma si Naeman rap pakon hudani ampa garetani, anjaha marsaran ma ia i lobei ni labah ni si Elisa. Dob ai isuruh si Elisa ma suruhanni mangkatahon hubani: Laho ma maridi pitu hali i bah Jordan, ase suang dagingmu anjaha pansing ham. Jadi marringis ma si Naeman, misir ma ia anjaha nini ma: Tonggor ma, huagan do luar ia manjumpahkon ahu anjaha jongjong, lanjar idilo goran ni Jahowa Naibatani, anjaha iawas-awaskon tanganni bani naborit on, gabe malum gadam on. Lang dearan do bah Abana pakon Parpar na i Damaskus ase haganup bah na i Israel? Lang tarbaen ahu maridi ijai ase pansing ahu? Jadi marhusor ma ia lanjar laho ma ibagas ringis. Roh ma juak-juakni mandohorisi anjaha nini ma: Bapa, ambit ihatahon nabi ai ham mangkorjahon atap aha na borat, ai seng baenonmu ai? Samintolah ma na hinatahonni ai bamu, maridi ma ham, ase pansing ham. Jadi tuad ma ia, anjaha isornobkon ma dirini pitu hali hu bagas Jordan, romban hubani hata ni halak ni Naibata ai, gabe suang ma dagingni, songon daging ni dakdanak na etek-etek, anjaha pansing ma ia. Amen. Martuah ma na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Hu surga do pareakon ni na porsaya, dob maluah humbani dosa. Ham tongtong ihutkononku, ronsi ondos ahu hu surga. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 102, bait 1 pakon 4. Bani bait paopathon, jongjong ma kuria. Sinaksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah lape haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha sundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaon na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan. Buei do parmaraan na dob salpu bani goluhta. Holong ni Jesus do manogut tonduyta in hu hasonangan. Pasangap hita goran ni Tuhan marhitei doding Haleluya nomor 132, bait 1, 2, 3 pakon 4. Sonari masukkon hita ma acara khusus, ai ma lomba kor seksi Inang GKPS sa-Resort Cililitan dengan judul lagu Irikkon Hita, nada dasar F sama dengan Do. Na porlu ipadas hanami, ai ma acara on mengalir dengan sendirinya. Hanami lang mandilo pe peserta secara urut, hasap pitah nomor undi pertama. Dob salosei nomor undi pertama, otomatis ma ilanjutkon masuk nomor undi dua, sonai holi torus sampe das hubani nomor undi terakhir. Salpu paduan suara, ilanjutkon Mars Inang GKPS Resort Cililitan. Humbani na mamungkah maju peserta na parlobei das hubani terakhir, harap uhur nami hubani hita jemaat ulang adong na tepuk tangan, janah riap hita manjaga hahomion selama lomba berlangsung. Sonai togah-togaon ipadas hanami, Dewan Juri yang terhormat, inilah penampilan 1 sampai dengan 4. Sonari idilo hanami ma peserta pertama, waktu pakon tempat iparsilahkon hanami. hita inang, riap ma hita jongjong i tempatta be ase mandoding hita. Haganupan inang. Mars Wanita GKPS. Horas, shalom. Ya, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Ibagas gereja on ibadah sadari on tene. Selamat mengikuti ibadah ma. Terlebih hubani nasiam peserta pertemuan seksi inang ras tene. Begitu memberikan, menyuguhkan nyanyian yang indah. Terpuji ma Tuhan, malas kota. Jadi, nasiam pe homa na beribadah secara online tene, selamat hari Minggu. Selamat, salam sehat nasiam homa. Sonari tangar hita ma lobei na songon penegasan tingting banta sadari on, ai ma hari Minggu tanggal 9 Oktober 2022. Na parlobei parguru manaksihon. Hubani nasiam orang tua ni na sihol marguru manaksihon. Domma sesuai daftar tene sadari on ibaen do pertemuan orang tua pakon PHMJ sonai homa Pokja katekisasi atap pe parguru. Ibahen siluk kaluar minggu kebaktian siang holi, ibahen i lantai sada. Ase roh ma nasiam na dihut bani acara ai. Na paduahon seksi bapa, songon na somal, PA ni seksi bapa ibaen ari Selasa, tanggal 11 Oktober 2022, jam 19 WIB. Masih secara virtual Zoom, ase hubani seksi bapa dihut ma bani acara PA ai. Na patoluhon hubani seksi inang, na parlobei sadari on partumpuan seksi inang seresort i kebaktian GKPS Cililitan bani panorang on, ai ma acara ni perlombaan paduan suara tene saresort Cililitan, janah ilanjuthon holi dobkonsi kebaktian Minggu, dong pe use acara ni seksi inang ai ma marlomba manortor, door prize pakon ni acara kebersamaan. Jadi hubani seksi inang haganupan i kuria on, ase dihut ma bani acara ai holi. Na paduahon PA ni seksi inang ari Rabu tanggal 12 Oktober 2022, jam ni 17 WIB, songon na somal domma tatap muka ibaen i lantai sada GKPS Cililitan. Ase roh ma seksi inang bani acara PA ai. Na patoluhon seksi inang kuria on ai ma laho mambaen retreat pakon gathering. Sekaligus ma holi ijai rapat anggota seksi inang. Ai ma ibaen ari Sabtu das hubani Minggu, tanggal 29 das hubani 30 Oktober 2022. Ianan ni i RMA Village Cisarua Bogor, Puncak. Ase dihut ma seksi inang bani acara ai. Na mangihut ai ma anggota baru. Mulai sadari on etongon ma jadi anggota baru bani kuria on, ai ma keluarga Triandi Saragih, bapa, Inang April Istianti, Inang April Istianti pakon Niombah Apriela Gendis Putri Saragih. Sidea on pindah hun Gereja Betel Indonesia. Alamat ni sidea ai ma i Pulo Gadung. Atap ijon do keluarga ai ase jongjong ma i tempat ni. Ya, jadi sidea masuk pelayanan sektor 2. Ai ma ketua sektor ni Sintua Marsinus Tambun Saribu. Na mangihut anggota baru, na maposo mulai sadari on etongon ma homa jadi anggota baru kuria on, ai ma Andri Polma Sinaga. Na maposo on hun roh hun GKPS Mardingding, alamat ni sidea Palmeriam. Baru Agre Resia Novita Sari Munte. On hun GKPS Saribu Dolok, alamat ni Palmeriam. Na patoluhon Cindy Venia Manihuruk. Roh hun gereja GKPS Maria Purba Saribu. Tading ni homa i Palmeriam. Baru Kesia Theophilus Sidebang. On roh hun GKPS Raya Haluan. Alamat ni i Cilandak. Hubani na opat on na maposo ase jongjong ma i tempat, atap ijon. Ase itandai kuria. Iya. Lang dong homa tene, sidea masuk pelayanan sektor 5. Baru na maposo homa use, mulai sadari on etongon ma jadi anggota baru ai ma Maria Inka Ari Hanna Purba. Roh hun GKPS Haranggaol. Sonai homa Maria Marcela Purba, roh hun GKPS Haranggaol, sidea tading i Kampung Rambutan. Hubani na dua halak on jongjong ma i tempat homa, atap hadir do. Ya, selamat bergabung hubani GKPS Cililitan tene. Ya, nasiam masuk pelayanan sektor 4. Ketua sektor ni Sintua Weldian Saragih. Anggo ijon jongjong ma masih tandai. Oh, lang ijon. Sore, ya. Jadi na mangihut Bapa Inang, songon partonggoan na somal, ase tetap ma dihuti hita, ai ma partonggoan sektor. Ari Kamis, ai ma sektor 1, 3 pakon 5, ari Jumat, sektor 2, 4 pakon 6 tene, ase riap ma hita kuria haganupan dihuti acara sektor ai. Sonai ma ni uhur nami, na songon penegasan tingting pakon warta jemaat banta sadari on. Terima kasih ma banta, Tuhan memberkati hita. Ase sada hita ibagas tonggo. Tarpuji ma Ham ale Tuhan, bani haganupan persekutuan nami, tarlobih bani sadari on Tuhan. Boi hanami riap, beribadah, mandoding, martonggo, mamuji pasangapkon Ham bani sadari on. Domma Tuhan idalani hanami goluh nami ibagas na saminggu na salpu. Domma ilaksahon hanami homa piga-piga kegiatan nami, persekutuan, pangidangion pakon na legan i kuria nami on Tuhan. Tarima kasih ma hubamu, boi idalani hanami haganupan ai. Marhitei ai dapotan pasu-pasu janah malas ni uhur homa hanami haganupan kuria on, Tuhan. Pos do uhurnami ale Bapa, tongtong do iramoti Ham hanami bani setiap pargoluhannami. Tarlobih homa hubani rencana ni kuria on mandalankon persekutuan pangidangion, pelayanan ibagas saminggu na laho roh. Partonggoan, sermon, PA pakon acara-acara na legan, Tuhan. Seksi-seksi kategorial. Ase ondos ma hubamu haganupan in, Tuhan. Ramoti Ham ma hanami haganupan na dihut bani persekutuan pakon pangidangion ai, Tuhan. Ase marhiteihon ai homa tarmulia ma goranmu, janah dapotan pasu-pasu ma hanami bani setiap goluhnami. Sonai homa ale Tuhan, bani sadari on riap hanami haganupan maribadah bani panorang on. Ibagas sagala kondisinami, ondos hubamu ma hanami, Tuhan. Pasu-pasu Ham ma hanami bani ganupan horjanami, kesehatannami, sonai homa bani usaha pakon ni horjanami, kegiatan usahanami pakon ekonomi, Tuhan. Maidop ma ale Tuhan, ondos hubamu ma hanami, terlebih bani ibadahnami bani panorang on. Ase ma tongtong hanami mangondoskon goluhnami hubamu. On ma tonggonami ale Tuhan, ipaondoskon nami hubamu, marhiteihon Tuhan Jesus Kristus sihophop hanami. Amin. Husurahon na dear ge galek pe uhurhon. Tonggo in do na gabe dalan laho padaskon parsuhutan. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 307, bait 1 pakon 2, bani bait paduahon, jongjong ma kuria. Martonggo ma hita. Marulak-ulak hanami tongon Tuhan, padaskon tarima kasih nami hubamu, terlobih bani panorang on. Tuhan Naibata Bapa nami na marhabangsa i nagori atas. Bani panorang on tongon Tuhan, martonggo do hanami, mangindo pangapition hubamu, ase taroros Ham tongon Tuhan hubani hasoman nami, Naomi, na mabalu, lansia, na tading na etek-etek. Haganupan tongon Tuhan hasoman nami on, adong bei bahat do tongon keterbatasan ni sidea, na laho mandompakkon pargoluhan ari-ari ni sidea tongon Tuhan. Halani ai tongon Tuhan bani panorang on marunduk ni uhur hanami hubamu, ase taroros Ham tongon roh hubani sidea marsada-sada, na laho mangurupi sidea, na laho mambere gogoh hubani sidea, ase boi tongon sidea margogoh mandompakkon haganupan pargoluhan na laho sidalankonon sidea tongon Tuhan. Tarlobih inombah nami na tading na maetek tongon Tuhan. Ase tongtong Ham mangkasomani sidea, mambere pargoluhan, mambere perkembangan pertumbuhan ni sidea, age pe tongon mangkacukupi haganupan in tongon Tuhan. Berehon Ham, arahkon Ham tangan-tangan na laho mangurupi sidea on haganupan tongon Tuhan, ase boi sidea tongtong marbanggal marmalas ni uhur laho mandompakkon haganupan bani pargoluhan i. Ase ondos hu-Bamu ma, tarolos ma Ham tongon hubani sidea Tuhan. On ma pangindoan nami secara khusus bani panorang on hu-Bamu. Amen. Ase riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, pinapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, paisaut ma rosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boi Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Sihol tangaronta ma ambilan na ipadas ni Bapak Pandita Juniaman Saragih. Puji hita ma Tuhanta humbani doding Haleluya nomor 461, bait 1, 2 pakon Damei ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Haganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan banta bani panorang on, ai ma tarsurat bani Evangelium Lukas, bindu 17, mamungkah humbani ayat 11 das hubani ayat 19. Lukas 17, ayat 11 das hubani 19, sonon ma hata ni Naibata. Ipamalum Jesus 10 halak na gadamon. Sanggah mardalan Ia dompak Jerusalem, ibontas ma parbalogan ni Samaria ampa Galilea. Sanggah na laho masuk Ia hubagas sada huta, ijumpahkon 10 halak na gadamon ma Ia, na jongjong mandaoh-daoh. Ipagomos sidea ma sorani, nini ma, "Jesus, Guru, idop ma uhurMu bannami." Dob ididah sidea, nini ma, "Laho ma nasiam, patuduhkon nasiam ma diri nasiam bani malim." Anjaha sanggah na laho ai sidea, gabe susi ma sidea. Sada humbani sidea, dob ididah na dob malum ia, mulak ma lanjar ipuji ma Naibata marhasoman sora na gogoh. Manrogop ma ia hu lobei ni Jesus, mangkatahon tarima kasih Bani, anjaha halak Samaria do ai. Tapi nini Jesus ma mambalosi, "Ai lang 10 do sidea na dob malum ai? Ija do na siah nari? Ai seng dong hape na ra mulak pasangapkon Naibata sobali halak na legan bangsa on?" Lanjar nini ma hubani, "Jongjong ma ham, laho ma. Haporsayaonmu do na pamalumkon ham." Ai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan. Ya, husapa lobei, parjado parlobei. Oh, parcibubur. Parcibubur lah. Iya, parcibubur. Selamat hari Minggu, Inang. Iya. Habis ai, nggak usah ikut pendetanya, selamat hari Minggu itu aja. Lang pitah hubaku ge, hubanta ganupan juga. Ya, Lubang Buaya, selamat hari Minggu. Cipayung, Cipayung, selamat hari Minggu, Inang ganupan. Cililitan, selamat hari Minggu. Iya, jadi memang, aduh, songon doding ai ge, begitu sulit melupakan Inang, apalagi Inang baik. Iya. Halani ai do makanya dob konsi hubotoh humbani ketua ge, tanggal 9 itu pertumpuan inang saresort, langsung hutarget tanggal 9 aku harus marambilan. Dan ternyata rencanaku lang marambilan, tongkin nari hubagi bahan sermon, bahasa nasiam i rumah. Dibahas sendiri. Iya, jadi tarima kasih ma banta haganupan, malas uhurta, Bapa Inang, bani panorang on boi hita pajumpah use. Na pasti sada na porlu sobuton nami, ai ma, ternyata sakit tidak enak. Iya. Nggak enak ternyata. Au marumur 48 tahun ma au. Kelahiran tahun sadia pasti botoh nasiam ma ai, adong do kalkulator. 48 tahun baru ini pertama sekali masuk rumah sehat. Rumah sehat, program DKI. Mau diganti semua jadi rumah sehat. Nah, rumah makan diganti jadi rumah kenyang. Ya, mengubah persepsi, pola pikir ini kan. Nah, nggak enak ternyata. Artini memang ada hal-hal ibagas uhurta na seolah-olah kita memang terasing, seolah-olah adong pangahap, kita diabaikan, seolah-olah itu perasaan-perasaan na muncul. Seolah-olah adong pangahap, ya kita ini kurang perhatian gitu. Makani na mangabaru na boritan, aduh. Makani haganupan na roh hu rumah ge, sabar de nang pendeta, sabar. Nah, sampai nang pendeta aja dibilang, sabar de nang pendeta. Berarti ada apa di pendeta? Iya. Halani memang sahali nari haganupan kita anggo do mengalami yang namanya sakit penyakit. Dan tidak enak. Makanya anggo boritan kita sada hal, sura-suranta ai ma, naha ase malum. Naha ase malum. Tongtong ni pernah boriton memang, pernah boriton na ialami hita ra do gati muncul pikiran-pikiran negatif. Nah, janah on do mambaen kadang hita semakin down. Halani ai sungkun-sungkun hubanta, Bapa Inang, hita haganupan, kapan kita terakhir menangis, merenungi keadaan kita? Kapan kita terakhir berteriak kepada Tuhan secara kencang-kencang, berteriak hubani Tuhan, "Tuhan, kasihani aku"? Kapan ma ham terakhir, inang, age bapa, age na maposo, kapan terakhir berseru kepada Tuhan? Halani borat ni pangahap, karena sakitnya yang kita rasakan. Anggo selama 2 minggu sebelum on, aku menjerit terus. Jeritannya, wah, jeritan, wah, di malam hari, di siang hari, di pagi hari. Nah, artini sungkun-sungkun ai boi do ai gabe perenungan hubanta, kapan aku terakhir? Dan ketika aku menjerit, aku menangis, aku berseru, ke mana aku arahkan semua itu? Hubani ise do? Makani teks ta on bani ayat 13, ihatahon ijai berteriak, berseru kepada Tuhan, ipakai kata lift up. Mengangkat. Lift up their voice. Hubani Jesus. Jadi bukan teriakan semata-mata, teriakan halani borit ni tumang. Sedo halani tangis, halani tartangis, halani buei na masa do pakon kita, tidak tahu arah ke mana. Tapi naha do hita, Bapa Inang, i tongah-tongah ni situasi pargoluhan na ialami hita. Kondisi-kondisi na memang tidak mengenakan i tongah-tongah goluh on, mari berteriak, mari berseru, lift up your voice. Hubani Naibata. Hubani Naibata. Sehingga ketika domma ipatugah hita ai, ipabotohkon hita hubani Naibata, janah sirsir Naibata paluahkon hita, naha ma use situasi? Ididah hita ma haganupan pambahenan ni Naibata bani goluh on, naha ma sikapta, naha ma responta, Bapa Inang? Naha ma responta? Terlepas apa sakit penyakit yang kita alami. Anggo pali ibasa hita tentang bagaimana penyakit na gadam on, saya kira haganupan hita mangkatahon, janganlah sampai datang itu kepada kita. Halani memang penyakit gadam itu penyakit yang memang bani panorang halak Jahudi itu kutukan yang luar biasa. Penyakit kutukan. Janah na gadam on ai ma halak na benar-benar najis. Makanya anggo mardalan pe sidea i tongah-tongah ni bangsa Israel, mereka akan selalu berkata dengan suara lantang, "Aku najis, aku najis, aku najis," sepanjang perjalanan. Jarak dengan orang lain harus ada 45 meter. Mereka tidak bisa bergaul di komunitas, di masyarakat. Hu rumah panumbahan pe lang boi. Dijauhkan dari masyarakat, dijauhkan dari keluarga, dijauhkan dari semuanya. Jadi sakitnya bukan hanya secara jasmani, tapi juga sakitnya di sini. Ngeri. Sonai ma kondisi na ialami na gadam on bani panorang ai. Janah mungkin ialami hita do i bani panorang on tongon, Bapa Inang, secara jasmani, secara fisik, lang adong be na gadam on sonari. Tidak ada lagi. Tapi secara perlakuan ra do ijalo hita, orang melakukan, memperlakukan sesuatu kepada kita, songon na gadam on. Dianggap ada dan tiada. Tidak diperdulikan. Bahkan mungkin kita dijauhkan dari pergaulan. Mungkin halani aha, halani hurang ni sidabuanta, halani hurang ekonomi, kita tidak mau orang bersahabat dengan kita. Halani haganupan kelompok ai marmobil, na ijon on hita marsepeda motor do, mereka tidak mau bergaul sama-sama, bisa saja seperti itu. Ai lang na gadam on do ganupan ai. Kita mengasingkan orang lain karena kita menganggap dia tidak sama seperti kita. Na gadam on. Atau jangan-jangan itu tadi dah dope ai tongah-tongah ni pargoluhanta bani panorang on. Padahal anggo idah hita, Bapa Inang, na gadam on na 10 halak bani teks ta on adong 10 halak. Sembilan itu orang Israel dan satu orang Samaria. Anggo ibasa hita sejarah, orang Samaria pakon Israel itu gontok-gontokan terus. Marbadai do on, lang boi sadalanan on. Marsilaosan pe lang boi on, alogona pe lang boi. Lang boi. Anggo ijumpah roh hunjai halak Samaria, roh hunjon halak Israel, ningon mallembang do on do. Nah, tapi marhite sebuah penderitaan yang mereka alami, sakit penyakit yang mereka alami, ada satu rasa, sahati sepikir i tongah-tongah ni pargoluhan ni sidea. Bani na laho lift up their voice hubani Tuhan. Naha do tongon hita? Halani ai, Bapa Inang, hita ganupan, dong bani teks ta ibagas sadari on, kita mau dituntut, kita mau diajak haganupan, Bapa Inang, ase boi hita 3M. Mengenal, mengakui, dan mensyukuri pambahenan Naibata bani goluh on. Tolu M on ma na manangun ipataridahkon hita sebagai orang beriman dan orang bersyukur. Karena banyak orang beriman tapi bersyukur ra do lang adong. Mase boi sonai? Karena memang ra do ibagas pikiranta, itu kan pekerjaanni, horjani do ai. Makanya jarang kita mengatakan terima kasih hubani suami-suami na kebetulan boi mangganti bola lampu. Itu kan kerjanya. Ya apa salahnya bilang terima kasih da pa, lang golap be au. Domma loja para suami holi mengangkat tabung gas. Kita anggap itu biasa saja sehingga kata terima kasih tidak ada. Horjani do ai. Nah, na sinangop pe ra do sonai hita babokan. Domma loja marmasak, halani hurang garam do, mintor lang roh be kata terima kasih. Halani aha? Ianggap hita horjani do ai. Manjaga anak horjani do ai, horjani do ai, horjani do ai. Sehingga kata terima kasih lang adong. On halani indahan na hurang garam do marbadai jabu suami istri, kan repot kita. Yang mau kita dirikan kan rumah tangga, bukan rumah makan. Kecuali laho pajongjongon rumah makan kam, kurang garam silakan martinggili. Ini, ah, memang. Mengenal, mengakui, dan mensyukuri berkat Tuhan. Nah, halani ai, sihol iakap hanami sada tulisan John Dargas, bani bukuni 10,000 Things to Praise God For, 10.000 hal yang mendorong kita untuk berterima kasih kepada Tuhan. Bahkan anggo isungkun hita haganupan mungkin lebih dari 10.000. Janah buku on hanya berisi daftar 1 sampai 10.000. Na boi mendorong John Dargas untuk bersyukur kepada Tuhan. Artini gabe kritikan do on hubanta bani panorang on yang tidak bisa bersyukur, yang tidak bisa mensyukuri berkat Tuhan na ijalo bani goluhni. Selalu mengeluh dan mengeluh dan mengeluh i tongah-tongah ni goluh on. Kenapa harus mengeluh dengan anak? Pernahkah kita melihat orang yang tidak punya anak? Santabi hubanta. Kenapa masih mengeluh dengan istri? Lihat orang sana masih jomblo sampai sonari, mau umur 60 tahun. Kenapa kita mengeluh tentang pekerjaan? Banyak orang di sana yang belum bekerja. Kenapa kita mengeluh? Karena kita tidak seperti orang lain. Tidak punya mobil contohnya, tidak punya rumah contohnya. Kenapa kita mengeluh? Nah, hal-hal sisonon kan mari kita syukuri. John Dargas laho mengkritik ai haganupan, ase boi hita jangan selalu mengeluh, jangan selalu kecewa, jangan selalu marah dengan keadaan kita marsada-sada, inang. Halani na porlu hubanta ase boi hita mengenal, mengakui, dan mensyukuri berkat Tuhan adalah bagaimana kita mamilangi haganupan pambahenan ni Naibata bani goluh on. Ada dua kata, hanya orang yang mampu dan mau think and thanks. Nah, kan dua kata saja itu, permainan kata huruf-huruf saja. Hanya orang yang mampu thinks akan mengucapkan kata thanks bani goluh. Mari pikir hita ge. Adakah alasan bagi kita untuk tidak bersyukur kepada Tuhan? Adakah alasan bagi kita untuk mengatakan terima kasih kepada orang-orang yang berbuat baik kepada kita? Adakah alasan bagi kita untuk kita mengeluh tentang keadaan kita? Kalau kita mampu melihat bagaimana kuasa Tuhan berbuat i tongah-tongah ni goluh on. Halani ai Bapa Inang hita haganupan, judul ni teksta on tidak hanya sekedar ipamalum Jesus 10 na gadam on, tapi juga mau mengajarkan kita bagaimana kita menjadi orang Samaria yang tahu bersyukur. Halak na domma ipaluah yang tahu bersyukur. Orang yang sudah dipulihkan yang tahu bersyukur. Orang yang sudah Tuhan angkat hidupnya tahu bersyukur. Jadi na itekankon be sedo soal hamalumon ni ai, na itekankon adalah respon ketika kita sudah malum, respon ketika kita sudah dipulihkan, respon ketika Tuhan sudah mendengarkan seruan dan doa-doa kita. Apa respon kita? Halani Bapa Inang hita haganupan, masuk kelompok na ija do hita ketika Tuhan sudah mau mendengarkan seruan kita? Kelompok sembilan kah? yang berprinsip dalam hidupnya, ya proyek thank you. Malum konsintor lintun ia. Tapi kelompok yang satu orang kah? Dia sanggup untuk think and thanks. Ija do hita, inang? Sipata kan ra do sonai, apalagi nasiam inang kan ra do sonai. Ya, antang-anting marsilangkop-langkopan, boi hata na mantin, paima dapotan. Ya, ngerti ya? Antang-anting marsilangkop-langkopan, buei hata na mantin, paima dapotan. Dak, satu hari aja dak kupake dak. Ya, tenanglah, tunggu cair satu hari. Satu hari aja jadi tunggu aja, ngapain minjam? Banyak kali cakapnya. Ya kan? Tapi do si dapot, udahlah, WA-nya dinonaktifkan lah. Tak mau diangkat WA-nya, tak mau diangkat apa, semua selesai. Ai ma. Itu tipe yang sembilan orang. Pada awalnya dia mengatakan, "Tuhan, Guru, haholongi hanami, kasihani kami. Nah, pulihkan kami, sembuhkan kami." Tapi do si dapotan. Ih. Nggak tahu bilang apa. Nah, halani i Bapa Inang hita haganupan do humbani teks ta on, adong piga-piga hal na sihol irenungkon hita, na parlobei ai ma, tongon, ma isobut hanami nongkan. Bahat do hita mengalami, dalam tanda kutip, seperti na gadamon. Tidak dalam arti jasmani, Bapa Inang, jangan-jangan dalam arti rohani, dalam arti perlakuan-perlakuan orang sekeliling-sekeliling kita, kita dianggap seperti dalam tanda kutip na gadamon. Kita diperlakukan tidak adil. Kita diperlakukan seperti ada dan tiada. Kita tidak dianggap sama sekali. Seolah-olah hita i tonga-tonga ni pargoluhonta, ya, patamba-tamba bilangan tumang. Tapi orang lain tidak pernah menganggap kita ada. Kita dianggap na gadamon do hita. Kita dianggap najis tonga-tonga ni pargoluhon on. Sehingga ketika mengalami situasi na sonai, inang, mari berserulah kepada Tuhan. Na gadamon ai mereka mengenal siapa yang mau dan boleh memulihkan mereka, yaitu Tuhan Yesus. Sanggah itangar sidea ai, mereka langsung berteriak kepada Tuhan Yesus. Jadi nang, mari marsora na gogoh ma hita hubani Tuhan Yesus ketika ialami hita kondisi-kondisi yang tidak mengenakkan bani goluh on. Ya, curhatnya jangan kepada yang lain lah, curhatnya kepada Tuhan lah. Itu lebih aman, lebih safety daripada curhat kepada, halo, pagajang nasiam ma. Ya. Ai ma na parlobei, na paduahon, inang hita haganupan, na isobut hanami nongkan homa, ini hanya kesimpulan saja. Mari kita lihat bagaimana situasita 2 bahkan 3 tahun na salpu. Ya, 2-3 tahun na salpu. Dengan penderitaan kita yang sama, kita bersatu hati. Bersatu hati, sehati sepikir untuk saling menolong, saling menopang. Di tongah-tongah ni kondisi na ialami hita, sama seperti orang Samaria dan orang Israel na 10 halak ai. Tidak pernah bisa bertemu ini, najis hukumnya mereka bisa bertemu. Tapi ketika mereka mengalami kondisi, situasi penderitaan yang sama, sakit yang sama, mereka bisa sehati sepikir untuk berseru kepada Tuhan, untuk meminta kesembuhan kepada Tuhan Yesus. Walaupun nanti akhirnya ujungnya bagaimana respon mereka itu nomor dua, tapi na sihol sobuton nami, bagaimana kita sekarang, Bapa Inang? Naha do hasadaonta sonari? Masihkah kita dulu seperti Samaria dan orang Israel? Dan kita cuek kepada orang lain. Kita tidak mau tahu dengan keadaan orang lain. Kita tidak mau penderitaan orang lain. Hape, ya tahu kita na sakuria do hita, tapi kita tidak pernah sehati sepikir untuk melihat penderitaan ini. Penderitaan si A adalah penderitaanku juga. Sehingga sonai ma gontok-gontokan sidea, tapi ketika melihat ada sebuah penderitaan yang sama, mereka sehati sepikir. Bapa Inang hita haganupan, sudahkah ini bisa kita jalankan bani goluh on? Domma boi ai pataridahkon hita bani goluh on sebagai orang-orang yang beriman dan juga bersyukur. Na patoluhon, inang hita haganupan, marilah menjadi pribadi yang senantiasa bersyukur dalam hidup. Senantiasa martarima kasih bani goluh on. Apapun dan sekecil apapun na ijalo hita humbani Naibata. Kadang kita fokus kepada berkat Tuhan, tapi lupa kepada pemberi berkat itu sendiri. Ai do na gati hita. Kita lupa. Bayangkon ham, Inang, ketika ibere ham kado hubakku, aku hanya asik dengan kadonya, tapi aku lupa siapa yang beri kado itu. Nggak bilang apa-apa aku hubani si na mambere kado ai. Sakit hati kan? Sakit hati, Nang, mangkatahon aha bilang pandita ai, bursik ma i, ra do sonai bagas uhur dah. Iya, itu naluri manusia kita. Ia kadokkai, doh indahan na huboan ai, pampangani nini kan. Buah na huboan ai pe boi sipampangani sidea nini kan. Mangkatahon aha pe lang, idingat pe lang au nini i. Sonai honsi, ya sama, Tuhan juga seperti itu, Bapak Inang. Tuhan pe sonai do, asik kam dengan berkatnya, tapi kadang lupa kepada siapa pemberi berkat itu sendiri. Halani ai jadilah menjadi pribadi yang beriman dan juga menjadi pribadi yang bersyukur. Dan biarlah korna siam ai nongkan, aturan ni lang ganjang bilangkon nami sebenarnya nongkan. Tapi halani on perdana adong honsi sabulan isolasi. Nah, jadi korna siam ai ma paguling-guling nasiam ibagas uhur nasiam. Domma sodap ai, sodap. Sodap tumang idalankon. Ulang homa songon korna siam na piga taon na salpu do. Nai ma au, nai ma au, nai ma ham torus. Ihatahon ulang marsidomdoman, ulang marsiahan ini kan, tapi roh homa korni, nai ma au, nai ma. Ya kan, jadi naha do hita mangkagoluhkon ai, artinya jangan kiranya kor ai hanya kata-kata, tidak ada makna i tongah-tongah ni goluhta on. Nah, na parah ni ongga do dong inang sonai do honsi markor ia sonon mulak ia. Na porlu bani korni ai da, sebab korni tampil. Sai mulak, adong na mulak. Inang ketua, ada yang pulang, Inang ketua? Enggak ada yang. Iya. Ai ma, ya 7 kali 7, 49 do. Setuju yang setuju, yang penting penampilan. Ai do bani. Nggak peduli dia mau firman Tuhan, mau gimana lagu. Ai ya. Makanya ongga dong kejadian sonon ini terakhir alani na gadamon on kan. Jadi ma gadam kan gara-gara burda manik. Karena burda manik nang melahirkan aku, makanya aku berani. Iya, burda manik pariban, makanya aku berani. Nah, laho pertandingan sonon do inang on, laho pertandingan. Jadi sudah rame lah, sudah rame. Lang piga dokah nari be, dohor ma masuk kontingen ni sidea. Jadi dirijen ni on mulai awal modom sampai pertengahan ibadah laho idilo ma goran ni sidea, modom terus. Halani aha? Borngin ni lang boi tarpodom, halani marsanggul manungkak modom. Iya. Lang ai ma biar masih ada sanggul on kan. Lang tarpodomkon, akhirni i gareja ma ia tarpodom. Nah, tiba-tiba halani laho dohor ma idilo kontingen ni sidea nomor 3 sotohni, roh na i sampingni igoit dirijen on. Igoit honsi dirijen on, jongjong ia, langsung. Duh, karena memang fokusnya yang lain. Nah, artinya na sinusubuton nami nang naha do, ya marilah menjadi orang yang beriman, tapi juga memang beriman yang fokus kepada Tuhan. Beriman dan bersyukur kepada Tuhan. Jadi haganupan tindak tanduk kita adalah sebagai hataridahan ucapan syukur kita kepada Tuhan. Lang pitah sibere-bere nang, lang, enggak. Pelayanan kita juga ucapan syukur kepada Tuhan. Na roh pe ham markor, na roh pe aha pe ham dan segala macam, itu bentuk ucapan syukur kepada Tuhan. Nah, ulang holi do honsi sonon rame sonon patar pe lang adong be. Iya kan? Retreat sampai 200 kalak. Nah, mulak ganjai retreat ganup. Iya. Yang ketawa itu pengalaman. Iya. Jadi hubanta ganupan inang, jadi selamat untuk menjadi inang na luar biasa, yang selalu iman, inang yang bersyukur apapun yang dialami bani goluh. Age pe tahu kita, ya, inang itu pekerjaannya tidak akan pernah selesai sampai Hita ruhut pedok rangun. Ya, tapi bani haganupan ai inang, syukurilah apa yang Tuhan sudah perbuat bagi kita. Totap hatahon tarima kasih bani haganupan ai, age pe sipata borat idompakkon hita. Mungkin nongkan tangis dope ham paima roh hu gareja on, tapi sadari on Tuhan sudah dengarkan tangismu, inang. Domma itangihon Naibata seruanmu bani panorang on, halani ai aha pe na gabe persoalanta, mari lift up your voice. Angkat kepada Tuhan haganupan masalah bani goluhta on. Martonggo hita. Bapa nami na i surga, tarima kasih ma sombah nami Bamu Tuhan, na domma tongon mangajari hanami bani panorang on ase boi gabe pribadi na tongon-tongon boi mengenal, mengakui, dan mensyukuri haganupan pasu-pasuMu na dob ijalohon hanami pakon na sihol ope ondoskononMu bannami. Gabe pribadi yang beriman dan bersyukur ma hanami Tuhan bani pargoluhon nami on, age aha na ialami hanami bani goluh on Tuhan, age aha na idompakkon hanami, porsaya hanami sirsir do Ham laho manangihon hanami. Ham Bapa na i surga, tarima kasih Tuhan bani kebersamaan nami bani panorang on, boi tongon iadongkon kuriaMu inang saresort Cililitan on, mangadongkon partumpuan inang. Bapa, ondos hu Bamu ma Tuhan haganupan inang hinaholongan ni uhur nami on, ase marhitei partumpuan on lambin taridah ma malas ni uhur, hasadaon na jenges hu lobeian ni ari on, i tongah-tongah ni parsaoran ni inang na adong i kuriaMu saresort Cililitan on. Secara khusus homa Tuhan, sihol martonggo hanami, Tuhan, Bapa Saud Sitompul, Inang Mariani Sinaga, Inang Sintua Les Mariani Purba, Inang Sintua Abina boru Simarmata, Inang Sintua Merliana Saragi, Sintua Tinus Purba, Inang Sintua Salimah Purba, Bapa Purba. Ham Bapa na i surga, ondos ma hu tanganMu Tuhan haganupan proses pemulihan kesehatan na idalani haganupan orang tua hinaholongan ni uhur nami on. Pasu-pasu Ham tambar na ikonsumsi sidea Tuhan, pasu-pasu Ham sidea ija pe sidea marianan bani panorang on. Tongtong bere Ham gogoh na mardapot-dapot hubani sidea, ase lambin margogoh sidea Tuhan mandompakkon na masa on. Ase tongtong homa sidea Tuhan lang lupa laho mansuhutkon haganupan aha na masa idompakkon sidea hu Bamu, halani porsaya hanami, sirsir do Ham laho pamalumkon hanami, sirsir do Ham mambere pemulihan bannami, asal ma porsaya hanami. Tarima kasih ma sombah nami Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus, jalo Ham tonggo nami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe panjoloan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5, patumpu hanima ma humbannima galangan hubani Jahowa, barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, pardear layak janah na unjah bennami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringku. Laho ma nasiam, janah baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu hamuliaon ni goranNi, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan na binahenNi ai. Mulak ma nasiam ibagas damei, janah jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma boheiNi hubamu janah maidop ma uhurNi mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma boheiNi hubamu, janah ipasorap ma dameiNi bani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu, salam sehat banta ganupan. Salom, selamat hari Minggu banta ganupan. Tarima kasih domma salosei ibadahta. Halani lanjuthon dope acaranta, ai ma acara partumpuan bani inang, ipangindo hubanta haganupan anggota jemaat sonai ma inang ulang tor mulak tene. Ihuthon hita sampe salosei. Jadi ase ondos ma hubani nasiam pengurus inang mangkuasaihon acaranta selanjutni. Terima kasih ma. Iya, hubani nasiam na maposo latihan kor di lantai 3. Ya, dear. Ma salosei ibadahta, hita inang pongkin hundul hita lobei setelah jemaat keluar dari tempat ibadah ini, kita akan bersama-sama dulu berdoa.